Aziya e video gán onorá hár ek báiyainde ar bóinainde, onorá video gán cúru óite loi ahéri foijjonto saáiyoré fúniyoré onorá video gán hámaka share goríyo suafor niyote. Aziya e video óiye de hás gorí India Háidarabadollá e video. Onorá ze ze decóttu dekíba, onorá hás gorí video share goríba, Háidarabador hár ek báiyaindor mobailot foóñse fán. Kiyólla hoilé bicí zoruri, bicí dorhari, onorá zibá Háidarabador mazé Balapur, Babanogor, Royal Colony, Fatema Mosjid, ziín niki Balapuror mazé, Babanogoror mazé zará asó, onoráre e hóbor gán huá zar. Onorá video cúru óite loi ahéri foijjonto fúniba. Onorá zodi bálai soór en hoódde óile, areggúa bálair, areggúa báiyor bálai zodi soór en hoódde óile, hámaka onorá video share goríba. Kiyólla en hoilé, zibá niki 24 tarík ya 26 tarík, duiyán din, 24 tarík, 26 tarík, duiyán din onorá please górottú no neilibá. Kiyólla en hoilé, onorár safety, onorár bálai, fura aziya ho bosór foijjonto onorá duk meénnot goijjó, duiyán din hamot no gilé Allaye ódode hábaibó. Siríf duiyán din boddac goró, sobór goríyoré góror mazé fuzzí ain loi cúndor gorí tákiba. Ar zará báiyainde añár video saibá, ar soó, ar dekíba, onorá hár eggúa báiyoré bóinoré request de, onorá hámaka video aré suafor niyote share gorí diba. Añí barbar hoóir, kiyólla en hoilé, onor eggúa share or zoriya areggúa báiyaindor zodi bála ódde yían zodi soór en hoilé, onorá hámaka video share goríba. Añí arekbar hoóir, 24 tarík, 26 tarík. Ki hoiyí de? 24 tarík ar 26 tarík. E duiyán din onorá mehérbani gorí góttu bair no óiba. Ziín Háidarabador mazé zuún báiyain bóinain asó, onorár hañsé yían request. Ar onorá Facebook or mazé deikkó en hoilé follow goríba, YouTube ot deikkó en hoilé subscribe goríba. Mujib 786 HYD, íbaré onorá subscribe gorí rakíba. Ar yían hoitó mone hoór, onorá zuún báiyaindóttun group asé, onorá hár ek group or mazé nocor gorí diba, share gorí diba. Kiyólla en hoilé añárar community r, añára buzíyum de yían ar zone no buzíbo. E hotállai hás gorí mor báiyain, please, hás zor gorí request, onorá ziín scrap peçaibóllai ikká ikká zaiba, duiyán din bon goró siríf. Allaye onorá bekkúnoré sóiyi bussán dilor mazé foida gorí douk. Onoráre Allaye bekkúnoré, añáráre só bekkúnoré hefazot rakók ar salamot rakók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.